Hello everyone. So karon sa follow nga video ipakita na ako sa inyo ang some procedures sa proper hand washing. So bali mini vlog ni siya, so let's go. So ang first procedure is to remove jewelry. Tangtangon siya na to para dili siya sabal inig sabon. Procedure number 2. Turn faucet on with paper towel and discarded towel in waste container. So sa akong gipakita na wala na ako kuan. Igor na ako siya gi-on using tissue paper. Procedure number 3. Wet hands and whisk thoroughly with fingertips pointing down. So yung ana. Mag-point paubos while pabasa ka sa imong kamot. Nanghinaw ka. Number 4. Applied soap to get a lather on hands. So butang patag sabon para narapi gamit itong panghinaw. To remove germs po na siya. So kanang sabon na mo dahil na mapaginay pag-abri. Charot. Number 5. Put the palms of hands together and rub them using friction and circular motion for 10 to 15 seconds. Then, procedure number 6. Put the palm of the one hand on the back of the other hand. Rub together several times and repeated after reversing position of hands. So kana i-rub nimo ang imong ibutang imong other palm sa isa ka hand nimo, then reversing katulad pa rin sa bikas, left to right, then right to left. Procedure number 7. Interlace fingers on both hands and rub them back and forth. So muna na siya. Procedure number 8. Clean nails with orange cuticle stick and or hand brush. So wala ko'y hand brush dana gipakita, so ako lang siyang girab balik-balik na lang. So ana ra jud. Then procedure number 9. Rinse hands with fingertips pointed downward. So mang banwa sa kamot. Downward gyapon ang pag-point sa kamot. So ana lang para ma-remove po itong sabon together with the germs. Procedure number 10. Dried hands thoroughly from tips of fingers to wrist and discarded towel. So kana gagamit og hand towel na ako para mauga para mauga ang kuan kay basa man. So mo to. So 11. Turn faucet off with dry paper towel and discarded towel in water basket. So mo to siya, gipalong lang siya na ako. Wala na may tissue paper mo lang gito. So mo na to end sa video. Thank you.